Menn voru með 15 stig í 9. sæti deildarinnar fyrir leikinn í dag. Stjörnumönnum sem fallast hefur flýið í síðustu leikjum í 5. sæti með 28 stig. Gestirnir úr Garðabænum byrjuðu betur á Hásteinsvelli og Einar Karl Ingvason kom þeim á bragðið á 23. mínútu nú leitt. Andri Rúnar Bjarnason var að jafna meti fyrir IBVF á 38. mínútu 1-1 í Eyjum. Þremur mínútu síðar var Andri Rúnar aftur á ferðinni með sitt annað mark og IBVF komið yfir 2-1 sem látið var duga í fyrirhálfleik. Arnar Breki Gunnarsson bætti við marki fyrir IBVF í upphafi síðarhálfleiks 3-1 sem eru lokatölu leiksins en skömmu áður fauk Jóhann Árni Gunnarsson á velli í liði gestanna. 18 stig í húsi hjá IBVF.